naran Ermelinda, hela fatin Ermera, suku Poetete, aldeia Rematu, ha'u ema kaben-na'in, oan na'in-neen. Atividade loroloron nian maka ajuda ona katuas-oan, tuku besi, tuku taha, tuku baliu, tuku katana, ai-suak sira-ne'e maka ne'e. Ami komesa tuku besi iha 2006, ami lori ba fa'an, fa'an ne'e mak komesa husu. Imi tuku besi hatene ka lae, ami tuku hatene, ema lori mai ami tuku. Tuku besi ne'e ami hakarak duni, hodi ajuda ona katuas-oan. Maske tuku besi ba todan ne'e servisu mane nian. Feto labele. Ekonomia obriga, ha'u sempre kasan, hodi ajuda ona katuas-oan, hodi selu ona oan sira ba eskola, hodi hola amai maha. Memang tuku besi ne'e, ami katuas-oan ami rua mak tuku. Tuku ba ami haree ba servisu todan liu, entaun maluk oan sira-ne'e mai ajuda ami, ami tuku hamutuk. Sasán sira be tuku ne'e, loron ema mai hola ne'e, kinta, ami lori ba fa'an iha merkadu, ba, boot sa'e ba maka ne'e, 50 tun fali mai kraik. Osan ne'ebé lori mai, ona katuas-oan anu la rai mesak. Fahe ba ona maluk oan rua ne'ebé, ami hamutuk servisu hanesan grupu, fahe uitoan-uitoan, ba ami-nia uma laran. Osan sira be ami fa'an ba hola ne'e, ami ajuda ami-nia oan ba eskola, i balu ba tamat SMA, balu SMP, balu ba SD. Problema iha ne'e maka ne'e, ami la'o dook, ba foti ai, lori mai fera, tau ba ahi, kehe, maka ne'e, hodi tuku katana, baliu sira-ne'e, kari, hodi suhu fila fali kari dala rua, suhu, ko'a piniu hodi halo nia ulun, maka ne'e. Kari fila fali hodi lori ba merkadu. Problema sira-ne'e hotu mai ami la sai kestaun. Importante maka ne'e. Husi mola ida, tuku taha ida, baliu ida, ai-suak ida. Ha'u-nia lia-menon ba ha'u-nia feto maluk Timor laran tomak ne'ebé kbiit hanesan ho ha'u. Labele moe atu servisu mane nian, ajuda ita-nia katuas-oan hodi kontribui servisu ba ita-nia nasaun.